May po oras labod Kapampangan. Ibalik kay kening kalin uling mag-garage sale ring anak keni. Lawen mi munong nanong klaseng isa sa lira. Nya inisip king gawon ning kay katamong kadwandalan 47 Tegalugan video. Bayo kay pangumpisa natin kumumburing sabyan awala tayo siguro deng yailiwang vloggers ngayon no karakal Kapampangan vlogs. Intutuno bisa na akong mga lalo Ang kakit ko kasi deng karelang engagements, deng karelang comment, ano pangarakal deng karelang views. Kay ba't karelang pa mga Pampangan, baluin naman. Binang mi kakalampakan. Pasalamat ko kang Jello Almazar de Guzman. Ayasag no rening estudyante ng mag-like, ang pong mag-comment. Karang kakatamong video. Dakala salamat Jello, Intindihan ko labi ng entertaining. Din ang kakatamong video. Dapat maulagala Nya, sana, kay Betcheng Inalben, idake Lakwas na kareng dakala aguban Kapampangan keng Facebook, Ban mas dakal na rin makayalbe, deng manakit. Tamo yung buri ko sabihan. Gumpisan ko Pasundo me keng wali mo iba pamuputang datang yan, nakalyadarlan. Pasundo, Tegalugan niya. Mas manayon niya keng Kapampangan, parakit. Kanya man anitang panghimagas dakitang tawura, panghimagas, Tegalugan niya. Mas manayon niya keng Kapampangan, pagmayo mo. Kailangan pa naman lang dutong gagamitan mong panangab, bang malagmang bumaga, Bumaga, Tegalugan niya yan. Mas manayon niya keng Kapampangan, mabaya. Ini naman nata Tegalugan dapat kimoya, manong niloko. Mas manayon niya keng Kapampangan, linoko. O yan na piningamam ng ko, metupad na ito sasabihan ko kanita, metupad, Tegalugan niya yan. Mas manayon ng katulid keng Kapampangan, milyari. Makanayo aritsura at Mariam bukang palayaw na, palayaw, katagalog na ning palayaw, palayo, iya keng Kapampangan. Dining gaduan tawli, munikala na lang Jeronimo Constantina. Kasintahan kayo niya, nga nakanake pa, katagalog na ning kasintahan, mas manayon ng katulid keng Kapampangan, kakaburi. Paluya pa yung manong kakaburi. At yung tawlindili, pagbutihan mo kaya pamag-aral, baka ang gadmayari, pagbutihan. Tegalugan niya yan. Mas manayon niya kayang Kapampangan, samasan, o kaya samasnan. Teta mo, aluin patse Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Nagkakatamo nga anak, nagkakatamo nga po, pangapampanganan tala, tala pa nagalugan. Sa kakalinguman dara kayong kakatamong video kay Betcheng Inalben, Takala salamat, with tamungan.